Iwaba Wasco, Mona Walter, Andre Aline Mugisha hamwe na Lezo yateguye ino guverinoma ya Miss Kugasaka. Uretse yuko ijambo koca turiha abari muri jury, Andre Mugitsimana, Umunyarwanda. Urakoze cyane, Amipro. Ntibyari byoroshye, ntibyari byoroshye. Murabona n'amasaha iyo ageze. Nagira sabe abari ngaha bose mudukundire babwire ingene twakoze, ingene twakoze. Mwabonye ko twari bane, twariko dukorera ku ma critères asanzwe akurikizwa mu mahiganwa amwe n'aya, niyo twakoreye ko haba ku rwego rwo ngaha iwacu mu Burundi, no ku rwego rw'akarere, no ku rwego mpuzamakungu. Tuba dusaba abibonye kuva tugitangura kino gikorwa, ariko kandi twashoboye no gutora uwo abakunzi cyangwa abakurikiranye rino higanwa bahaye cyangwa bahunze amajwi menshi. Ariko imbere y'uko tuja kuri ibyo bintu byose, twebwe nk'abari mu mugwi ujejwe gutanga amanota twakoreye ku ma critères akurikira: umwigeme wese yashoboye kuduca imbere yatubwiye umugambi wiwe, umugambi twawuharura, twawuha amanota. Uwo mugambi ukungene yawuvuga n'ingene ushobora gushyirwa mu ngiro muri kimwe bita année de enye, umugambi muto wo twawuhaye amanota. Icya kabiri, twaraba ingene eloquence canke self confidence, ingene awushikiriza uwo mugambi wiwe, navyo twagira amanota. Icya gatatu, twaraba icyo bita mu Gifaransa élégance hamwe na tenue, ingene imyambaro yambaye isigura n'ingene isa ikivuga. Ikigira kane, twaraba kuri biriya bibazo twababaza. Harimo ibibazo by'ubwenge, harimo ibibazo bita connaissance générale, hariho n'ibibazo byo mu kibano, nabyo twabiraba, twabikorerako. Amahiganwa umwe nayo barakunze kuvuga yuko baraba n'ubwiza. Nibyo koko, hariho ubwiza twaraba, ariko atari ubwiza bumwe mwebwe muvuga ngo mu maso, twaraba ibindi. Muri make, ibintu twashoboye gukorera ko abari ngaha bose bashoboye kutwishyura, bashoboye kutubwira imigambi yabo. Ndibaza ko namwe mwabibonye. Muri uno mwanya twagira dusabe public iri ngaha, muri bano bane bari imbere yacu, mwebwe mudukundire gatoya. Public, muri mwebwe bane, public ibwiza nayo kutwereka muvuga choix yayo. Rero nk'uko twari twabivuze, nk'uko twari twabisabye public yuko mutugahurukira, muri abo bane bari ngaha, public, ni uwuhe mubona akwiriye kuba Miss Kugasaka 2020? Turaza kubabwira ingene tubigenza. Tubigenza gutya, tuza kubigenza gutya, tuza kubigenza gutya. Hariho umuntu tugira dusabe azajya inyuma yawo, hama mwebwe public araza kuba guhagarara inyuma yawo. Uwakoze ko muraza kugira icyo mumuvuzeko, ntaza kumukora ko ngo amushikire ko, ariko araza kumwerekana, hama muvuge ego canke oya. Hari umuntu aza kuba Irya tara hariya rishimiye. Mwebwe turi kumwe na public, twagira tubabaze. Mugenzi wanjye twakoranye agomba yereke, abereke, hama mutubwire choix yuko mwaku ego canke oya. Turashobora gutangura, duhere iburyo bwawe. Kubera ahari azoba bahaye umugongo. Reka tugire wewe, tora choix yawe. Claude. Uwa kabiri. Uwa gatatu. Bose barakoma induru. Murakoze cyane, murakoze cyane. Kugira duhere kubo abantu benshi bahuje amajwi kandi kubo.